Petrazone e brezhoneg e mis c'hwevrer. Setu ar pezh a vo gwelet diouzhtu war brezo web. A bob so treo zo bet kontat dior ben ar geltet, men ne ket ezet gout petra istor n'un bet, pa n'un ket skrivet man evet. A drugaret ar furchadegou archeologal zo bet diskoachet un toula treo neustra, a kinegedin amañ par sar geltet koz. An dervet levren a zo gwestlet d'an ti n'ar bouet a d'an diat. Stêr de c'hall an testennoù in brezhoneg, met de loden in galek a zo ye, a tresanou kaer de heul. Peadra de rout gwellor, piwa en dadou ar vretonet. Chet un istor tener a fentus, un a rozez bihan met kalonek a sot ket ar c'harotez. Un de, kon e feze kaza un tam peller avet tapoutur garotezin. Un tam rebel, kohet en un toulfal lan a dangeriev. Penchet an er veaj dreiz ordinal a ben ar fin met che gwalan avet. Il eo skrivet a treset ket Jessica Meserve hag em bonnet get test. Anna d'arit, Véronique Bourgeot, nekezur, a koulskoude et tal var boan, ober an aodegez gant ar gweskaer a vrod joanet. Gant o bladenman, e raliet mont war e ler en ar veaj a-rog a glaou, a gas o hor beke Brest a beke broi verzon memes, ler ma oa bet o chom. Neus ket kalz a vrezhonak en ni, jiwas, met brau a barzonius an testennou, a pa vijen in galek memes. Marionette, m'en si zet, ulvera digerma, ulvera digerma. Jamais in taval ni we petit, va du blancat, jamais in taval ni we Distroe ar foueterien evit dek vek koulzat e Georgia. Un abadenn hag a vesk, sport a fouet an bro. Reolennou nevez, amproadennou e leiz, lerc'hioù brav meurbet a digredus, distro ar foueterien war inchou Georgia. Evit an dek vet koulzat ez eus bet laket reolennou nevez, pe war skipailh hag emero perz ar blam. Me tu d'an avez ede. Di bavet ebe det touez pep daouat, un an en deus kemeret perz dija. Ur skipailh a voz karzet e fin an tre de deviz hag un anal e fin ar pemvet deviz. Dal ar edeo ne vo kemet daou skipailh o kemer perz ar gourfen da c'hwar vet deviz. Bem noz e beret deo klas bear e gentaen ul lec'h a rankon zoloi. En ur zi c'hwestlak ivrinou. Ur an neve be gwener da noz, da velet war brezo web. Benjamin a tunvez o deus dibabenn mont da bourmen war vord ar mor. Met souez din bet vad gant ar pez o deus kavet war an aout. Restachou a bep seurt a plastik force pegemen. Deus peller ta e teu an traoze a drestol pe kudennou a vez da eul. Setu ar pez vo displeget d'ar vugale, un abadenn savet brau a dedenus kenan. Da gelao va radiokarne en abadenn diom dei abadenn ar vugale. A godeze, ben va heon deut der ger, vei voig hot eus neon batoul an nour. Ah, fini ye. Larry, Fall an amzer kia. e yel a heon, a neus ket peske ken. Oh, ma gwaos. Penaos vo gwen neu. An menez nitra le zibi. Skrivañ ne blijador gobir? Tremen euret ur bochad amzer I faltazia in historia a bep seurt? Mo peus reskontedia avei dore en darvodman. Savet e eus bet ur genstrivadeg dan e velo je ti ar vro kemper. Digouchte a rar un dud eurelat chember per edni. Mez di walet, reol en ozo memestra. Ima ret d'or gobir jet un do den resis, un dour. Hag ur pense e rand ket skrivañ 10.000 arwezen de neubetan. Reol en o ar alzo hag ima posub d'or o ad kavout ar lerien ti ar vro. Achtet buan peduir ima daou d'or kaso techten iro ur pimb a vizmeurs de chom l'er pochtel ti ar vro kemper. Red e vo ar priziov d'or sadorn roer ar nugen a vizmeurs e kemper. Kalon vat d'or!